tang sumila rong hang pi karliani KSA RYA AISA tumpen kachikimo. Umaha rapati longri sar habiamia hinpen ningkan sek ame rong hidia long ki paman pon. Phan thongke ba ke thom women's reservation bill puthak KNCA pen phirang ke amai ke pha. Karbi Anglong life kilang do anarat phanstami kardom pachiriglo nili birta than mang phi sami beauty bepi non birtang ton pen arjuik tha kidam tang ni phain ko rahiniar ni akang sam dipurong supi jambilia thonalong KSA RYA AISA tumpen karitang sumila rong hang pi karliani ningkan pli ke chok milur kaidonsi kachikimodun Karbi asa lam the ki poson si choma mek chop pen ke nonakai pirthe rengdunde Pirthia mekta donang ji poson si karitang sumila rong hang pita lo thek nang ji pirthia mek chechar nang ji pupen lo ke charlia phan na gaung roha long an wang pen kona mana ahem nang dudun lo bonta kopai ke lang no pen ajok ningkan krehini arta ahut karitang sumila rong hang pia phan ke duduna hema hem phuatum pen apran armu dersi mi kai choklo bonta non amke ningkan pli ke choklo sitami bangso pran karmuder adai ke dove ke tuma phan piniarni amta ahok pet akang sai pithek thelang pusi karitang sumila rong hang pia phan karli arni ningkan pli ke chok kachikino hut ningduk pen KSA RYA AISA tumpen ningji pon non hedrong kangthilang solong abhinil alam ki ke do tuma phan akang sayal ke long sonsi karitang sumila rong hang pia phan tami adai ke dove ke tuma phan ahok pet akang sai prabjin pen ingsai serak nangji pusi KSA RYA AISA tumpen ke hang padupong opinion ke ningkan clip lengelo laso ningkan pliang bong pen council tum la pusilang ding koma justice bi rekhelo ma la sine council so to mani ar tu la bente alang tuma reply na pibek nei ako lamplan nang pibek nei alang to ate people lo ningkan clip lenget la justice bi rekhelo ma itu ma akar bi dumhana kelang rop ateng lo madikol ke di kalima lasi non to lasi itu mat langnam lo pelodang te abhinil akyas non la kangkilang solo akyas aputhak same wardik pialo same pini anianta itum sumilarong hangpi ituma bong sumilarong hangpi phanke tunenda akang hokper akang sai long lela lasi labangso ilituma bong sumilarong hangpi phan same prabdin ben hokper akang sai ilong je pasin itum Aisa lapende kiase hin penitum iman pon lo athema ningkan pian non ilituma bong sumilarong hangpi phan ahok akang sai ki pipe ningkan pian nang pleng kang lo lasi nilitum ning kiduk si bini bangke jasemet bang cepak lang angtung lo je ningkan pian nang pleng rok bijong hose ningkan pian non nang pleng rok je non anda ahok akang sai PCP dekherek la lasi nilitum hen ben bang diman bangke ahok akang sai piserak neng kali blote nilitum News report Karbi Anglong live Nijang Karbi Anglong hamren horong hidi rong jajor pathu klamalong umaha rapati ningkan sek teng piame ingni ponno la solong Karbi Anglong Thomas Counciliem Mungal Singh Timung lapen pinangan ki thekiding atum chetong dun Bangso melong aluhi sarpo mana peng pen Karbi richu long sing rong hang rong arak pen lapen man peng aluhi Mungal Singh Timung Karbi Anglong Thomas Council chetong dun Bangsolong umaha rapati along ripen habi bangpli anta nang chetong dun pen miardi pidun rinti Nidiang pong ningkan se ku PPC ke klempon ma na pen ku PPC ke klempon ji ma la bangso puthak chingwai chingsai pon Nilita da ko pinige ningkan sek deng pia mai lo la sedang ni phata nang hanglo ni tanang dun lo mesen lo athe litum niam niti ke la son si litum
biom nang po athe non kitur me owe tum ban ta than pon bom nang po la se tum kar bidicho ta than lo pini da kali tum bidisar be sango ta than lo ta habekong ta than lo jaili tum na da pana ningkan pen pura tum sulibom lo la se la sobang ke tum mom pa ne ta than lo tum ke chaba we puthia we ke to ka thang da we tum chimum bom lo la se la so teng si sulipon bom nang po la se ka dog we ta bori lo pulu tang te ke chok che thang da la we la ke reng bom po che than bon bom ta reng bon bom po la sia hok lo pini abang ke ning arong lo athema ni tum along ri sar habi aro mai krip lido la krip li along sa ningkan wangta ningkan sek ding pia mai bang nilitum aningkan wangta along ka prek silar pon bom la si pining abang ke dak inglong ha warason lo la dak rong jajur pathu aklam mate rong hidi la bangso pathu aklam along silitum umahara pati ningkan sek ding pia mai nilitum pidu ponlong lo Kironi pen mohanteron Karbi Anglong live. Gedamtang nipain ko rahiniar ni Karbi nim soching thura song mate KNCA non hedjong parliament session along kahuri sayalam the phan thong kebra ke thom women's reservation bill pachun serak nangji lapen Karbi Anglong Thomas Council DHAC along ta swarlo phan kirai koma velang lasi prabjin pen dakta phan thong kebra ke thom women's reservation bill pachun nangji pusi ke hang Gedamtang ni phai kre trogani phan thong kebra ke thom women's reservation bill ki pachun ji polam thepen parliament session along nanghuri sailo labang so bill ke ningkan thong kebra ke thom so se pen lo swalo tum nangka chesong nang chesong bom wang bom si gedamtang surini ra kep aningkan UPA government ahut rajya sabha long chiparai ponno la pen surini ra ko ra ke thom aningkan ahut lok sabha long tami chiparai pon etlo Nasinon ke pachun jiang dengan chorlo bonta BJP sokar dum athak kachiklang abang ke swalo bill ki pachun ji pusi chepar janlo bonta alang itum ke amithang racharya le phanchot si lasi labang su abila puthak parliament session along pahuri sailu puta KNCA tumpen arbok ponthu समय पिनी जैसे में बीजेपी के चारी मोदी सरकार है तुम्हें हितेन अलांग इतुम अच्छा बरके सोर्लो बिल के पास चुंजी कुसी कनिजे समय हपेरा बरके लगा लबांसो सोर्लो तुम फांग अलांग हिले बीसी अलांग इतुम मुमु सिदा में अलांग इतुम पॉलिटिकल करिया लसो कच्चे समाजी कच्चे सलाम जी अपन सी सिया दिबा के क्लेम लो लबांग के 850 आसित an pamansi delimitation padu pensi lapen population census padu pensi ini bangke soarlo ke pasta la so bila putak stame pini bang putot bahuri sai la so alam ke bangke ni bisa bangke dan so dak penalang itu man same pinrem lo la se ahok pen soarlo handong si bangso political rights along palong pirek ji pulutate kapre kalam bang dak beda nampo ini population census alam bang beda nampo delimitation alam bang beda nampo la se existing parliament along 543 la bangso si nampo si 33% women reservations tame iponampo so na tha India lo kedoan state la pen union territory lo tame Dipupen Hilson Rongphar Karbi Anglong live Lakhain korasi Borjan constituency angkang HDP lang tukti sorong along kedo Serdihun English School along pining surhinira ingkora trok HSLC kepasat langang thegalong Serdihun School pen phan trok sirkebra ke thomra tokbor troksi pho chepa unponsi students bhan kachuru lapen arnam along hirjumi ke hangajamek biman ponlo Reverend Dr. Solomon Rongpi, Reverend Hilson Singnar, SES School Chairman, PM Sri Dilai, HS School Headmistress, Jayanti Teronpi, Holy Faith Academy Proprietor Bikram Bey, SES School Development in Charge Gobind Tiso, SGB Gobind Kathar, ex-Army Mandar Rongpi, SMC Lapen, Prekjam Kithekiding Atum Chetongpon. Serdihon English School age surini ra troksi aningkan si papang niponlo. Pining surini ra ingkora trok aningkan near ke pangdeng an ke pasat lang patok ponlong lo. Kadukawi bangkre trokang bongpen bangkre pho students atum sat lang chipa un ponlo. Dimika Kathar P First Division Karbi Lapen Geography subject letter marks chipa long ponlo. Sarbolon Hansi First Division Geography letter marks chipa long ponlo. Mailir ka ing tipi lapen
rupta bon ing tipiatum second division Karbi subject letter marks chipalong ponlo felicitation ajai megalong principal Rajesh Krupensi mai jari ponlo napen ningke parong alam Reverend Dr. Solomon Rong P. Pensi apor en ponlo lapen successful candidate tum aphan Reverend Hilson Singnar Asia School Chairman Pensi Arnam Hirjumi hang pi ponlo lapen Karbi poho pen manpeng chipi ponlo letter marks ki wana tum aphan tangkanong istami pi ponlo lapen thu English subject Miss Sen marks kachipalong pon sarbolon hansi lapen dimika kathar pietum aphan Eruel Rongphar Hemtun pen asar bura karitang Bidya Singh Rongphar men pen tangka kereng suri kep an pajir ponlo dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Kidamtang jangmi pojiklo ni phaing korai hiniani rubber group processing center mate GPC manjai hidim teron arong along rubber aphi keva lapen kipakreng an mission pen ki claim kidamaseki ki pipon Rubber Farmers Group Processing Center mate GPC hidim teron village manjalong rubber processing lapen dry rubber content DRCSK piponlo Karbi Anglong long kadukavi long near cap group processing centers mate GPCS aphan rubber board of India pensi pipajir ponlo labangso sike ki bi ponke rubber katiki asai klem bangphu mate abari ki bi tuma phansi jasemet mang ponlo laso GPC ke bi pen rubber phiken lapen ke jor kelana varsai tami akijoi pen long pon pupasi Dr. Robin founder of PIE TNE Agro Foundation diphu pen ningje ponno alangli pen kaningje thuke GPC Center Karbi Anglong angkang pi break jam adim kepang ni ponalong rubber katiki asai ke klematum thedum ale long pon jiputa ningje Today we conducted two types of training. First one, processing. How can we process this rubber latex for a quality rubber sheet? Then another one, DRC testing. Rubber density of rubber content. According to this DRC only, we can give them the real price. So this both training we conducted. So, what is this training center for? This training center is called, what is it? What is this called? This is for a rubber processing center. And there, our area, we have no good processing centers. There are so many rubber farmers, but they have no good processing shed, processing machine, and a tray also. Many places they are struggling. Some farmers said that tapping is easy, but this processing is very difficult. Labang ahok didun la rubber board of India. Latum mensi dini tu malah soisia kerap nang PC. La so kerap mensi dini tu kirim ke kerang. Kalau haran tu latum senang claim kilo. Nona bang dini tu mangke practically dah sih latum claim longpo. Itu lah tembok terai rabar ki itu lakukan center lo mengkopilo awar saya alih kilometer. Latum alih kilo mangke latum anta member do. Isi alam latum ta rong isi pelum tu group processing center pelum mati. Rong isi anu sop ta member do. Impelan latum ta amethang juntu bisin cu namun itu. Latum rong kom hek latum fan mangke alang cuan lo, aletex cuan lo peluk dilu dak plang tipo. Dak sini tu smoke people, dak sini tu rolling people. Latum alih mangke lasuan nam mangke isi alam ni tu plang long. Pas tok sikap hoyen dun tu sita, anam sikap hoyen stame. Lapus ini tu siang bok, dulu tu mamong lepas. Itu tu tak korca karen do, karen korca do elektrik korca bill alam do, silai pen pas tok si. Itu tu sikap bobak kedun ko, lapus elektrik. Pula. News report Karbi Anglong live Kidamtang jangmi pojiklo ni phaing korai hiniani ke kaduka veta chinilo Bangsoni aphan lake Karbi Anglong arat doan stame ningdo tahai athe hala bangsoni lake inut ningkan krehini arta kijum hek akar bipi karitang sumila ronghang pi aphan roha long luke chari pen ke dodun bom ahem tun atum pen apran armun det pen meke kaichok aranilo Birta kilo tengpen karidang sumila ronghang pi aphan hema sayamo ki paklem chot kalisi hema hempu atum pen chulang rem bomsi oso kachupat he thuan apor nang leroklo
la sojok sumila rong hang pia phana bangke hemalong amat ki thitang mate mi ki chutang bangar pumsi long ponno bangso hut hemalong ki do lake hem phu prakash chandra bor thakur lapen asupo anchorsi hem ki dosi thek ponnong lo bangso patha ke ritarlip ahut kilong tengpen Assam State Commission for Protection of Child Rights ASC PCR hin pen ningkan kalitang sumila rong hang pi ki thitang abangke joy pen cholang rem bomsi oso chupathe detlo laso penang thek mate evidence do an ki patu jia phansi sumila rong hang pia phan apran armu det amat mi kai choklo laso jok adai ki do prakash chandra bor thakur pen asupo nayan jyoti bor thakur aphan raikom saikhia tum nep ingnang poncheklo bonta piniarni an langdam lu protangte kalitang sumila rong hang pia phan apran armu det pen mi ki kai chok penabangke ningkan pho an plengtang lo bonta adai ki do prakash chandra bor thakur pen asupo nayan jyoti bor thakur bang thangnar kang sai ki pasodak avilang ahok ningkan krehini karitang sumila rong hang pia phan apong chulang rem pen oso ka chupathi thua por ana bangke apran armu te pen mi ki kai chok alama bangke asam angkang chot kalisi det pia danglong anta patihunut anpinlu asam chot kali la pen karbia khe chot kali si det pia danglong akhe tina tumalong stame justice for sumila rong hang pi pusi abang putin stame hangjo hang hailo bonta piniani anta kisungge phovek kalitang sumila rong hang pi apia po tumaphan ahokpet akang saimatsi pithek thedetla Karbi Anglong Thomas Council pen kirap palichom na pen kalitang sumila rong hang pi amen pen schooling pudam lok pen anparke thangnar kang saimatsi thek ponong ledet asonno bonta kisung ke phovek au sopi apia potom bangke ni supi aprantam juya pot adai ki do toma phan kumantu si arona tengpen adai enpon popusi chonghong dingsi thek ponlong lo news report Karbi Anglong live Kedamtang porokreser kebra trok kebra ser keb jangmi po chiklo niphai inkora hiniani CPIML arachari mahang taxi non an ningkan phokebra troksi artan nangplenglo Indiang kangpi CPIML mahang ke thekani mate ningkan phokebra troksi ke chok ke talon asonsi diphu CPIML methasa hemalongta ke talon pon Pini bangsu CPIML arachari ningkan phokebra troksi ke talon ponalong CPIML arachari aphan ke kroi thip atum chetong dunsi non hejong Assam Assembly election hut ke claim ke dam kachipadu ka tumaphan Rabi Kumar phangchu pen kachuru pon CPIML arachari lake mentuneta aphi kachiroi aning hanghe Karbiarar ki song ki duk ke lagarat aphan ke claim ke dam pi nangjia sondo anapen Karbia khia kar I hempre ka puthak kai keta arjap thipsi doberji BJP arachari atum rarphan kachechak alamanta chubai saide lasi BJP atum ke claim ke dam ke chok che do an CPIML pen chisong thipsi rarphan arjap pi thip nangji pusi pini ningkan phoke ba troksi ke chok ke talon along raratum pen chethan ponlo pini bangso mai long protima ing hipi Rabi Kumar phangchul pen CPIML ke kroi kithir thip atum chetong dunsi anesan chorapsi misen pen me pachun ponlo company itu mah Ambani Adani lapente Gorgeous company apa Ramdev apa pasal taksi Robi Shankar apa Mita apa lan hajar longle ampata APDC la men 18,000 bighah longle sonsi longle mokha chojor lab nasi Karbi Anglong West Karbi Anglong Bimasa Radatu along si jasebete lapan so along leke jor mane pilo ini to mapan handbrake na biji galo da bangke handbrake kache song aja kongresi na pa bobo saisi ini ruling party BJP to bangke lembo lasi ini nil to mahinte party hinte jasebete nil to pili settle call do lapan so settle call along stobe na to puri paka no lakon pakano lasi kadoe not evangel news report Karbi Anglong live Kedamtani Manja police station ke parlo Buddhist temple along Sangti ke pon motor AS09 AC5 693 pen jangthu ke pon amotor
AS01JC2491 ka chatong along ka te warabang nang ki than tun teng pulo tangte sangti ki phura long pen nang ki bara hut ke misen bonta non ladak kupi ko son penoni starring te war un edet ajoksi chetong nang koklo labang so motor ke vek abang nang ki than ponateng pulo tangte majokta arengahu ki sota wilang non malomakai munir tum ke chan ki jara son si gari motor phaita nang batbom ason si thek pon long lo nasi arni wangta munit ki thilapen motor ka chingkoi arni wangta jurun edera sonsi nang manlo nasi motor ki vega tumta un anpen chere nangji akinang sot bonta munit tum ki sungji chini ne nasi un anpen ka chere ponangji kinang sot sake mane nilita bang bom la hebu pen komen bang bom long ke ring si tham ne da masih tongon jariya kenapa lah sogari ko bang lo pine longit pen longit tilala dak hormon da sakti মই ইয়াত টাৰ্ণিং লৈ আছো তাৰ ষ্টাইংটো কাট পোৱা নাই আহি ডাইৰেক্ট পিছতে মাৰি দিলে আপোনাৰ কি কৰে আপোনাৰতো ক'ত পাই মইতো লামডিঙৰ পৰা আহিছোঁ আপুনি ক'ত তেলানি তেলানি তো গাড়ীৰ কিবা মালিক নামটো কি আছে কুমুদ ডেকা news report Karbi Anglong live Sonsi asamangkang pialong kithinai festival pulutangte bohag bihu mate rongali bihu ta isilo la solong asami sa tumki damtang jangmi achiklo ni phai krep liben krep hopen isi ningkan kimi bohag achiklupu hakko kopen bihu nangkan bom wang bom lo rongali bihu kopia porsi ketalon lake ningkan kang thim ningkan arjon kichujia phan kheti kecheng Asamis calendar mate ningkan kimi pusi hok pondo la solong hemalong chupang reng chainong chirim kachikok he hui pen klem pondo la puson rongali bihu hakko pen aronga je tengsi pinsor luso risoi jang tum pen chingrum pen kapre kapre kadim la pen adon along dam pen bihu ke kan pen si hemtuni si ningkan sek mi phun me je phan arna malong hirjume hang pipi la son dak thaksi Patowe Bokajana Havaralu CCI Chandrapur Arong Edon Dr. Dibjyoti Shyam Bokajan Arogya Multipurpose Hospital Ahemphu Dr. Hemalongta Balipathar Langboy Bihudal Timatum Wangsi Kekan Paklang Ponlo Lapen Dr. Shyamatum Hemtun Siningkan Sek Me Phun Me Pen Ke Dudun Long Jepan Bihudal Atum Pen Arnam Along Hirjume Hang Pitekanglo Langboy Bihudal Jabang Pen Ningarong Alam Chethan Ponke La Bohak Achiklo Ejon Ke Ningarong Pen Kichu Kijun Ningarong Chipi Ponsi Kapre Kapre Assam Alangalong Bihu Function He Huyalong Lunsipiatum Pen Bihu Alun Lun Ponbomlo Sita Nongnam Ka Chethang Klong Lunsipo Zubin Garg Ilitumalong Kavidet Abang Asapso Ningduk Pon Pusi Chethan Pon Dilaiben Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Yadamtang ni phai inkoyani kangsam apor malom council colony Richard Tobie quarter along nongnam chethang klong alun sepo Avinash Teron pen kason sepo alunjer Karbi Anglong CM Dr. Liram Rong hangpu alunjer EM Richard Tobie redeng pen kangpu dun Nongnam ka chethang klong King Zubin Garpu kilun alun sepo lake Avinash Teron henlo alang ni Dwarbaguri constituency ke parlo Kaipho langso Singnot lek therong amikarlo Alang ni phan ke Kaziranga Jorhat lapen Dwarbaguri hawar pen chenglo kapre kapre ka longta chethang pik lapen muni latum chini bang dupik Lunsipo Avinash Teron pen Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Rong hang rar phan ke claim ke dam chipa duk pik pen apot ning sampik pupen lunjer bondasi Karbi Anglong CM Dr. Liram Rong hang pu alunjer EM Richard Tobiari deng pen kang pu bidun Dwarbaguri constituency ki pa phidun hup ajo lapuson thek pik ase jume pik pu alun sepia tumta do bon stame lapusona warsai long dun de dat titi lasinon Avinash Teron lapuson ning ke hangpen kabor I apot ning arong lo lapen un an pen ke chirab dun bom popusi EM Richard Tobi pen chechak dun Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Rong hang ke claim ke dam ning kang sam penajo nilibang solun bonda ponlo
bonta komania tumki niliphan si empen akira kilong joksi na puson alun ka bonda pipu matha tahai sitame nili si empen kachitong laputa avilang sitame ki claim kidam ningkang sama joksi labang sorun ka bonda pon pusi kilunvek alun sipo avinasteron pen phirang ke thengnu chithan pon Kapang si avinasteron rang di fana kirupilo rang di ke kai tholang su kone waterfalls dong si langdam lo ponta lang di rong no okay kakuzan rong su pi pe da pen rong pen selang ke lun la hai pen selang pena anong ke thang dulo jubin guard alun ta lang di kilun do jubin guard king jubin guard po penangan jorhat golaghat bokaghat alom ke chithang pik alang apang kajironga par lom ke la solung pen penangan asami sa tumta ning ke hang ning ke dok dulo teron sampu fa la pen puthot pini yarni same alang li fan nilitame chetong long lo la pen bang lo di long sami chingki chithan long lo nang li lun lo do an sami ni thek an pen ang cherap lun po non sami ako siam sara fan panong si lang li fan amen pen la so lun alang li top pen pinya ni ke nang release pitha puni long la pini release lo la pen alang li future fan an su se a hirzumi ar namalan long paduna ai ding pik ang tame la hai an su se lun pen kami alang papran potik. News report Karbi Anglong live. Pinia birta ke lapon si kang ton poniklo kartong